Azul, azul, ansuf yes-wen. Ansuf yes-kent ɣer srid akini, anda ad d-nawi f snat leḥwayeǧ. Ad d-nawi f yidrimen, aṭas n yidrimen ara d-ikecmen waqila ar texzant n la JSK, imi atan imi d-yettqerrib lmatch-agi n Coton Sport, aṭas n wid iḥerrek wul-nsen neɣ wallaɣ-nsen, bac ad ɛiwnen tarbaɛt-agi ara yereprésentin tamurt n Lezzayer, akken teẓram. Donc, iḍelli ffɣen-d isallen, contrat de Mobilis, Sonelgaz, une réception à la wilaya. Aṭas n yidrimen ara d-ikecmen ɣer la JSK, di les réseaux sociaux, ttmektayen-d kan belli ilaq ad ttwaxellṣen les joueurs, parce que d nutni ara d-yawin taqbuct, ma wwin-tt-id, ma ssawḍen ad tt-id-awin. Donc, ilaq ad ttwaxellṣen les joueurs, ilaq uqbel déjà ad ruḥen, ad sen-fken ttawil bac ad sɛun le courage ad dafɛen ɣef les couleurs n la JSK, les couleurs n tmurt n Lezzayer diɣenni, axaṭer ad metlen tamurt n Lezzayer, mačči d tamurt n Leqbayel kan ara metlen, ad metlen tamurt n Lezzayer. Il faut le rappeler, axaṭer ma d tamurt n Leqbayel, ad leɛben kan dakini. Donc, ttikin s yisem n Lezzayer i ttikin di la Coupe de la CAF. Il faut faire très attention leḥwayeǧ-akini. Llan kra yettawin à gauche à droite, ur ilaq ara ayenni. Donc, voilà, iḍelli nwala ttṣawer i d-yeffɣen, Nassim Ben Abderrahman yerza ɣer Lezzayer Tamaneɣt, anda yestenya yiwen n leɛqed dinna, anda Mobilis ad d-tɛiwen la JSK s yiwet, amek ara d-nini, s une somme d'argent, wa yeqqar 2 imelyaren u 300, wa yeqqar ayen nniḍen. Lmuhim, c'est que ad d-kecmen yidrimen akini, ad ɛiwnen la JSK ara yerzun ɣer dihina, ɣer Yaoundé, axaṭer le match waqila dayen yefra di Yaoundé ara d-yili. U le forfait-nni qqaren n Coton Sport ad ibin d akellex kan, akka bac ad ssalin la tension, balak ɣef la JSK, ur ẓerr ara anda ara turar, imahat ad tettkukru iɣeblan dihina. Donc finalement di Yaoundé ara turar la JSK. Donc, ayen diɣenni i d-yerran lwelha d la réception i yefka, i yexdem lwali iḍelli i yimyuraren n la JSK akked yimḍebbren n la JSK yerzan ar dinna, anda nwala yettṣawar i d-yeffɣen di internet, nwala akken lwali Muḥemmed Ǧameɛ, fkan-as atriku n la JSK s le numéro 15, numéro 15, numéro n lwilaya n Tizi Uzzu, bien sûr. Voilà. Donc, d yiwet la cérémonie umi qqaren conviviale, et cetera, et cetera. Donc, voilà d acu i d-yeḍran. Mazal diɣenni yella yiwen lehdur i d-yettawin ɣef Sonelgaz, ara yestenyin neɣ yestenyan, ur nwala ara ttṣawret akini, n Sonelgaz ad yili ula d nettat ad texdem sponsoring i la JSK s wazal n 3 imelyaren, ɛla ḥsab isallen i d-yetteffɣen sya u sya, ur nkunfirm ara. Nekkni nettawi-d ayen nesla, u ncukket d ṣṣeḥ, ncukket d ṣṣeḥ. Yeɛni, ulac lekdeb deg-s, axaṭer nḥuss belli ad yili wayakini. Donc, Sonelgaz ula d nettat tuḥwaǧ ad tesɛu udem di Tefriqt, d lɛali-yas ad tɛiwen la JSK. Mais kan, bien sûr, les entreprises-agi d ismawen-nsen qui sont en jeu, donc, mi ara ɛiwnent la JSK, d la publicité, surtout ticki akken les tricots n la JSK, les joueurs ad ilin floqués, akken qqaren, dakini, ama d Sonelgaz, ama d Mobilis, neɣ, ça veut dire c'est de la pub au niveau africain. Dakini Lezzayer, la pub ur tt-ḥwaǧen ara dakini, akken t-id-nenna acḥal d abrid, nekk ɣef t-id-yeḥka ubrid Racid Ḥemmuta, yenna-d d acu li d-imku zzman, ttmerẓan ɣef ssiman ad t-awin, d acu la publicité tuḥwaǧ. Donc, ulac, mi tmura n Tefriqt tezmer tkebbanit, akka am Mobilis, akka am Sonelgaz, ad d-tawi des marchés dinna, ad réaliser des choses, voilà, parce que imdanen ad steqsayen d acu-tt ccarika-agi, ad tettwassen. Donc, di lfayda-nsen diɣenni, mačči di lfayda n la JSK kan. Donc, d wikini i d l'essentiel n lexbarat d-yeffɣen iḍelli, ur d-nexdim ara srid iḍelli, axaṭer uwamara tura qwan sridat. Nekkni nettheggi iman-nneɣ akka ciṭuḥ ciṭuḥ, ad nbeddel imahat leqdic-nneɣ, dayen, JSK, ad s-nruḥ ciṭuḥ ciṭuḥ, arma tfukkent les compétitions akkenni, ad nuɣal ar wayen nessen nekkni, ur nkeččem ara di kra n wuccanen i d-ikecmen akk tura, yettikin di les pages Facebook, anda yeqqel lekdeb yesɛa cciɛa, anda lekdeb semḥen, ssisen-as wid i finwi nenwa tekkan, sɛan deg wallaɣ-nsen ayen lɛali, nenwa fehmen-t, nufa-ten ula d widak-nni ttmilen ar lekdeb. Alors, kul yiwen win yettmennin lḥeqq ad t-yesseṛwu Rebbi, win yettmilen ar lekdeb ad t-yesseṛwu Rebbi. Voilà. D wakka ara d-nini kan ɣef leqdic-nneɣ ar zdat, ad ikemmel, bien sûr. Twalam iḍelli rziɣ ɣer taddart-iw, anda d-mlileɣ aḥbib n temẓi, Ḥmed, Ḥmed akken i neɣra, akken d-nekker. Mazal, bien sûr, mačči ḥaca netta, yella Muḥend Arezqi, yella Ǧaɛfar, yella Naṣer, aṭas, aṭas n warrac-nneɣ. C'est avec plaisir i d-mlileɣ Ḥmed, nejbed-d kra tiqdimin, nxeṣṣer akkagi, tzemrem ad twalim la vidéo-nni. Donc, mazal ad uɣaleɣ, mazal ad nerzu ɣer tamiwin yemxalafen n tmurt. Akken teẓram, ass-akini tella-d, tebda ass-aki tmeɣra n Lḥebb n Lemluk, des cerises, di Larebɛa n At Yiraten. Yezmer lḥal azekka ad rzuɣ ɣer dinna, ad d-nawi kra n ttṣawer, balak ad d-nexdem srid syenna. Ad nwali d acu, ma yella llant les cerises neɣ xaṭi, axaṭer tiswiɛin ad xedmen timeɣriwin akkagi, efk-ac ḥaǧa ulac-itt. Mačči d lawan-is, neɣ d ayen mmeččent imahat, ad nruḥ ad nwali amek i tettɛedday. L'essentiel, c'est l'activité, u diɣenni ɛla ḥsab akken t-id-nesla i yiwen di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, nnan-ak ma nexdem takini tameɣra-agi Ḥebb Lemluk neɣ les cerises, yenna-ak bac akkenni ad nefk l'importance i leqdic-akini, i tfellaḥt-akini, i wuẓẓu n les cerises, les cerisiers, bac ad d-uqmen, ad tuɣal d lɣella meqqren ara d-itteffɣen aseggas-agi, drus lɣella, ɣlayet, asmi d-tekcem, tekcem-d 120 alef i lkilu, tṣubb-d armi d 45, 50 alef i lkilu, mais la qualité kan akka cwiya-tt. Donc, voilà, azekka imi ara nerzu ar dinna ɣer, surtout ɣer Larebɛa n At Yiraten, yella un match ɣef 4:30, anda ad d-ikkin deg-s les vétérans n la JSK. Nebɣa ad nẓer anwa les vétérans akini ara d-yekkin, balak ad d-nṣewwer kra, balak ad d-nesteqsi kra. Ma nufa amek, ma ǧǧan-aɣ, ma ulac aɛekkiṛ, axaṭer nekkni tura on s'attend, llan wid yettɛekkiṛen, llan wid akkagi ḥemmlen ad xedmen iɛekkiṛen, cfiɣ zzman xeddmeɣ anda tilivizyu, eh ben, llan leɛbad, zeɛma d les démocrates dinnaten, ils ont empêché ad d-filmiɣ anda tilivizyu. Akka, d acu-ten, akka. Pourtant, ttmettilen leɛbad imeɣnasen yettwassnen mliḥ, nenwa-ten-id nesmekti, ur yeǧǧi ara yiwen, yiwen d gma-s, yiwen umeɣnas yettwassnen, mačči tura d-bedɣ ara tiqdimin, mais malheureusement, wellah ar akka i teḍra, pourquoi? Parce que c'est un ignorant, ur d-yecbi ara di gma-s, akken ur d-yecbi ara di gma-s, anda yeẓra d acu i d lmeɛna n tɣamsa, ur yeẓra ara. Donc, voilà, nekkni taɣamsa ɣur-neɣ, c'est des principes, mačči d lehdur kan, voilà. D wagi kan ara wen-id-iniɣ, bɣiɣ diɣen ad wen-id-sɛeddiɣ balak tteswira ibellirǧen-nni yellan seddaw n uxxam-iw, aql-i s tqammact, akken teẓram, Atta tqemmact-inu. Voilà. Voilà. Ha-t-an ibellirǧen akkenni i ukessar akkenni, llan wid yettheggin ad srifgen. Ṣṣbeḥ akkenni ixeddem les entraînements yiwen gar-asen, bac akkenni ad yesrifeg, ixeddem. Wagi. Ixeddem les entraînements, yebɣa ad yesrifeg, d lweqt, d ṣṣeḥ diɣenni, d lweqt, yettṛebbi, yebda ixeddem, yekkat deg iferriwen-is, yettunṭrini bac ad yesrifeg, d lweqt, akka i tebna ddunit, lulen-d iḍelli kan, d imecṭaḥ, qqlen tura qrib ad srifgen. Akka i d sser n ddunit, akka akkit i tilufa akkit. Melmi kan waḥed n ɛamayen ayakini nxeddem-awen-id, ɛamayen, neɣ qrib 3 snin, nxeddem-awen-id di direct, nettaǧǧa-ken ad d-tawim ḥaca win yebɣan ad yesker ccwal, llan wid ad d-iruḥ s nniya n diri, ad yebɣu ad d-ineɛɛel deg walbaɛḍ neɣ ala, nettagi-yasen. D ayen i ɣ-yeǧǧan, umbeɛd ciṭuḥ ciṭuḥ nekkes-iten akk widak-nni, nufa-d nekkni yeqwan, nekkni yeqwan. D wid yettdifamin i yeqwan di Facebook akked YouTube, malheureusement. Ur d-nufi ara, qlil wid i d-nufa heddren awal akkagi zeddigen, ad d-sfehmen, ad d-mmlen, xaṭi. Teqqel d les préférences diɣen. Wa yeɛǧeb-as wa, ur s-yeɛǧib ara waki. Waki d amɣar, waki d ajeune, waki yeɛǧeb. Ar wanda tt-iwwi la société-nneɣ. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Nekkni, leqdic-nneɣ ad yenqes ɣef la JSK, ɣef le sport, balak les grands événements ad d-nawi fell-asen, mais ad yenqes. À partir ussan akini, ad nebdu ad nessenqas, ad d-nettawi kan ɣef wayen i ɣ-yeɛnan, balak ad nxeddem des émissions d leɛbad irekden leɛqel-nsen, sɛan tamuɣli, sɛan tamusni, ad d-nettɣima yid-sen, ma tebɣam ad d-twalim, ad d-twalim, uqbel, bien sûr, ad dewreɣ akked leqdic-akini, bien sûr, ad wen-id-sɛeddiɣ, ad wen-id-smektiɣ, ad wen-id-iniɣ acḥal n wid i blokiɣ parce que ttruḥun-d ar Top Chat bac ad d-awin yir awal. Blokiɣ-ten. Raḥen 400 lɛibad. Tini ufiɣ, tini d l'audience-inu. Ufiɣ d wid yettcemmiten, yettdifamin, yettuqamen, i d-yettikin yid-i, nekk ur ten-ḥwaǧeɣ ara, truḥ, eh ben, xlaṣ, awer d-zziɣ. Nekkini, les principes avant tout, le respect avant tout. Donc, akkagi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ncallah kan la JSK ad d-tawi la coupe akini. Aṭas i iɛewwlen fell-as bac ad tt-id-tawi, ula d les autorités bɣan ad tt-id-tawi, ad tmettel tamurt n Lezzayer. Twalam, nniɣ-awen iḍelli, lwali yesteqbel-d akk imyuraren n la JSK, akked diɣenni les staff, staff technique, staff administratif, imḍebbren, ikkan-d akkit, anda s-fkan, ayen fkan-as, amek i s-qqaren, maillot la JSK s numéro 15, 15, parce que 15, c'est la wilaya de Tizi Ouzou. Voilà. Voilà. Atan ikcem-iyi-d Oiseau Libre akini, hedder ɣef wayen i yi-ɛeǧben, ma ur k-yeɛǧib ara, ruḥ ad truḥeḍ a Oiseau Libre, tu es libre. Heddreɣ d wid qqaren-ak, heddreɣ i Qasi Leḥsen, ifehmen yes-sen, wama timital-ik, ad teqqareḍ kan wissen. Akka yella lemtel wakini, ha? Voilà. Donc, Oiseau Libre, ruḥ ad truḥeḍ, heddreɣ i wid i ɣ-ismeḥsisen, i wid i nḥemmel. Voilà, d aya kan ara k-id-iniɣ, a Oiseau Libre, ruḥ ad truḥeḍ, c'est pas la peine ad teqqimeḍ yid-neɣ akk. Voilà, ɣef tmital-ik i d-heddreɣ, tespolluim, tettruḥum, tespolluim les débats, tespolluim timital-ik, mačči d wid i d-yeqqimen yid-neɣ, avec tout mon respect, d wid i d-yettruḥun, ssefsaden-aɣ leqdic, un journaliste il a des principes, mačči am les pages Facebook, certaines pages Facebook, llan wid ixeddmen lxedma d tazedgant, llan wiyiḍ, wala d aqejjem, d yir awal, d ccek, d la division. Deg-nni-agi, nekkni yella deg wawal Ṛebbi yeqqar-ak, S taɛrabt, ad wen-tt-id-iniɣ s taɛrabt, كلمة الحق يريد منها الباطل. Ad iruḥ yiwen ad k-id-yettzewwiq akkit, d awal lḥeqq, d ayennat, netta i dɣa yettqellib lbaṭel ad t-yexdem. Donc, d wikini i d-nɣelli, malheureusement, ad iruḥ s ufella, ayennat, yettsupporti JSK, yettuqam akka, netta i dɣa yettaddi-tent, yettaddi yir tilufa. Voilà, tanemmirt-ik, anwa i d-yettbin ara mliḥ yisem-ik, ur k-id-iketben akka dernier message. Tanemmirt-ik, tanemmirt akk wid i d-ittabaɛen. Ttṣeyyiɣ ad xedmeɣ le système dakini, ad wen-t-id-sekneɣ imahat dakini. Voilà. Voilà, hada le système-inu anda i qeddceɣ. Voilà, dɣa ad t-id-sekneɣ, ad d-waliɣ même ayen le direct akini, amek i d-yettbin. Voilà. Voilà, dakini, ssufɣeɣ-d ass-akini ad nbuḥri ciṭuḥ dakini. Nniɣ-as ad t-id-ssufɣeɣ dakini. Voilà. Voilà, wala ma akka d-yettbin winnat. Donc, d acu ara d-iniɣ? Ad d-rreɣ la caméra ar ɣur-i. Voilà. Voilà, akkagi, donc, nessiyi ad nexdem yid-wen acḥal ayagi tura, ɛamayen d nnus. Tura neǧǧa amkan, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat. D acu kan, bɣiɣ ad awen-id-iniɣ awal akkin, balak ad xedmeɣ-t-id ass-agi la page Facebook-inu. Ɛict ad teẓrem. Ad tɛicem ad teẓrem, ncallah, akken ma tellam. Belli akken qqaren, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat deg wawal-is, ad t-id-iḍekker Rebbi di lxir, Lewnis Ayt Mengellat aṭas n leḥwayeǧ i d-yeǧǧa. Yeqqar, yenna-yas yiwet taɣect, mačči d allen kan, mačči d allen kan. Awal i wid i t-yesɛan. Lmeɛna-s d acu-tt? Mačči wi yesɛan allen yettwali tilufa. Awal i wid yesɛan, win yesɛan tamuɣli. Lmeɛna-s, yettwali mebɛid, yettanalyse bien les choses, yeẓra wanda tetteddu, yeẓra tilufa amek ara lḥunt, amek ara fakkent. Wakini, donc, mačči d allen kan, awal i wid i t-yesɛan, cfut-as wakini. Tella yiwen lemtel diɣenni, akken qqaren, imi yumayna yiwen yexdem-d un direct i les toilettes, yewwi-d ayen l'exemple n weɣyul, ḥacakum, ḥaca ssamɛin, xas yeɛni d lxelq n Rebbi, neqqar-it akka, d lɛada, donc ad t-id-nini, ugadeɣ ma ur t-id-nniɣ ara akkagi, ad tzeɛfem fell-i. Alors, yiwen ubrid aɣyul, fuden akk, ugaden ad swen, bon, ruḥen akk, serrḥen-as ad swen akka ciṭuḥ. Netta, ugaden-t, ugaden ad yewxem, ad isew akk tama-nni. Yenna-yas, teẓram, ǧǧut-iyi ad siwḍeɣ kan icenfiren-iw ar ubaṣan-inna. Hada ma kan. Yessaweḍ icenfiren-is ar ubaṣan-nni, yeswa kullec. Teẓram aɣyul, yeswa kullec, iruḥ. Voilà. Wakini d lemtel diɣenni ɣef kra n temsal. Mačči tura ad tent-tfehmem, ahat ad yi-d-tfehmem mbeɛd. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen wid i d-iqqimen yid-neɣ, walaɣ, il y a trois likes, sept dislikes, sebɛa les dislikes. Iḥraymiyen qwan fell-awen, a wid, ay arraw n lḥerma. Qwan fell-awen iḥraymiyen i d-ikeččmen, smeḥsisen-iyi-d, meɛna kkaten bac ad sabuṭin leqdic i nxeddem. Yenna-yas diɣenni Yidir, yenna-yas i bnadem amessas, yettasmen seg gma-s, rbeḥ tura deffir-i. Voilà. Ticki ad tesɣeḍlem ayen, une audience, neɣ ad tesɣeḍlem abɛaḍ di leqdic-is. Ḥaca nekk, imi ara waliɣ wid yekkaten, grande personnalité, i ixedmen, i iqedcen, i yuqmen, yeshel-asen ad wten. Nekni akkagi, ma mačči d, d acu lfayda i sɛan? D acu lfayda? Ttwaliɣ tura dihin ad d-ruḥen dislike, ad d-iruḥ dislike, wa yerna ad d-ixeddem des messages, ur teẓriḍ d acu, ma yekkat-d, ma yettneɛɛil-d. Tanemmirt-ik, Iduɣi, tanemmirt-ik. Lexḍer Ben Karul, ɛeslama-k, ula d keččini, tanemmirt-ik. Mulud Ɛekkuc, ɛeslama-k, tanemmirt-nwen. Merci beaucoup i les messages unnat. Nniɣ-awen, xeẓrewt kan les dislikes-nni, dinna d awen-id-ibin. Ttruḥun-d uniquement parce que ɣran-asen kra, akka am winna-tni Karim Ṭemmina, akked wikini, les pages akini, aki i d-wteɣ, JSK seul contre tous, akked l'animateur-nni, les lives, parce que nnan-asen-id, il faut ɣliwet fell-as, walaɣ les commentaires i d-ttuqamen, bac akkenni ad sabuṭin leqdic d'un travail indépendant. Ur d-ufam un journaliste indépendant am nekkini. Nekk i wen-t-innan. Ay, ruḥ, ruḥ a zzman tuɣaleḍ, akken qqaren akkenni. Leqdic-iw yeqqim d akkenni di YouTube, ad tettwalim, ad teẓrem, ur d-ufim un journaliste indépendant akka am nekkini, nekk d akkenni. D akkenni i Tizi Uzzu, balak i Lezzayer. Xeddmeɣ leqdic-iw en indépendant, wellah, la conscience-inu. Ur yettaɣ yiwen, ur yeznuzu. Mais voilà, ttafeɣ-d des blocages, ttafeɣ-d l'incompréhension n leɛbad, ttafeɣ-d des saboteurs, ttafeɣ-d wid yettblokin. Maɛlic, mais ad nkemmel, ad nkemmel, d acu, la JSK, ad jebdeɣ iman-iw kra, j'ai pas envie akk, mais mazal ad zemreɣ ad ɛiwneɣ tarbaɛt n la JSK, mačči akka tura, ar zdat, ar zdat, si je peux aider kra deg wayen i ssneɣ, wala ad ɛiwneɣ la JSK. Sans contrepartie, ur ḥwaǧeɣ duru yiwen ad iyi-yaɣ neɣ walu. Atan lqwa, lqwa dihna, di la ville iɛedda-d unat, acu ara wen-iniɣ, ncallah kan lxir ara yilin gar-aneɣ. Mazal ad nxeddem des émissions ɣef leḥwayeǧ nniḍen, ad nili yid-wen, ad wen-id-nsawi des images. Bon, mais la JSK, c'est-à-dire, on va pas insister parce que tura, c'est pollué, c'est tellement pollué le débat. Le débat, tura kul yiwen amek iqeddec ccɣel. Tellement pollué, ur s-nezmir ara nekkni iqerray-nneɣ, ilaq ayen ileḥḥun s tin leɛqel, d lɛali, ayen anda teɛṣer, zik i wakki ttwaxedmeɣ. Ticki ara teɛṣer, anda teɛṣer, ur zmireɣ ara, anda yella c'est clair, ad d-iniɣ, ad d-inin imdanen, y a pas de problème. Mais anda teɛṣer, ur ttɣimaɣ ara. Ça me convient pas. Ilaq anda il y a une transparence, anda il y a le respect, anda les règles sont claires. Dinna aql-aɣ dagini ad nqim, ad nemjaddal, ini-d ad d-iniɣ, mais anda ulac le respect, anda les provocations, anda ur teffiɣ ara fell-i ara. Ur yi-terra ara tmara. Je suis à la retraite, sɛiɣ tasqammact. Ma ur d-qqareɣ ara xir tinna n taddart-iw. Mais ur d akken i d tasqammact, xeẓrut, aql-i deg lbalkun-inu, donc c'est un balcon, aql-i dans mon balcon. Hata mon balcon, d acu i d-yesskanay ɣer d akessar. Sɛiɣ la ville de Tizi Ouzou. Imi ara qqimeɣ d akken buḥraɣ akken yettreqqa. Yethenna uqerruy-iw. Je suis très bien. J'ai pas besoin même pas de bouger, min ɣir ad ruḥeɣ ad d-qḍuɣ, ad d-uɣaleɣ. Sɛiɣ trisiti deg uxxam, sɛiɣ aman deg uxxam, sɛiɣ lgaz deg uxxam. Je vais très bien. Kul ccher ikeččem-iyi-d medxul-iw, la retraite-inu, thennaɣ i twacult-iw, d kullec. D acu tmara i yi-yerran nekkini tura ad ttmerẓeɣ d yiwen ad iyi-d-ixdem live i les toilettes, bac ad d-yeṭṭef la photo-inu ad tt-isɛeddi i les toilettes. Yeɛni ur yesseḍḥa, ur yenneḥcam. Acu i terra tmara wikini tura ad ttuqameɣ yid-sen? La culture n les toilettes i yesɛa deg uqerruy-is, u yerna teskufuɣen lekdeb ɣef yimdanen. Yiwen akka am Karim Ṭemmina, ẓriɣ tfehmem anwa, ur ẓran ara d acu i ten-yettrajun. Ɛla kulli ḥal, j'ai l'intention, j'ai l'intention, je suis en train de réunir akkit les conditions, anda, bien sûr, ad ẓren amek ara d-réagir autrement, tura, pour le moment, je suis pas pressé, sɛiɣ un délai de 3 ans. La diffamation tesɛa un délai de 3 ans. Dans 3 ans, ad nẓer d acu ara nexdem. Ad nẓer d acu ara nexdem i wayen i d-nnan, i wayen, tteswira-inu, le droit à l'image, c'est très important. La critique, ulac, juge ur k-ittuxam ara, mais yiwen ad d-iṭṭef am Ḥmed Amehbul, ad d-ittneɛɛil d Rebbi d Nnbi f yisem-iw, u ad d-iskanay ttṣawer-iw, neɣ winna, les toilettes, bu les toilettes, neɣ Karim bu Ṭemmina, ad d-igar igejduren fell-i. Ah, wa tinna irbeḥ s waṭas, c'est comme ça. Dans le pays cher. Ah, tenwam d yeshel. Tenwam tḥeqrem, ad tḥeqrem, ad tḥeqrem. Teɣlim-d avec quelqu'un qui ne se laisse pas faire. Steqsiwet fell-i, ad d-tafem belli c'est quelqu'un qui se laisse jamais faire. Surfet-iyi kunwi nniḍen i d-yekkan yid-i, Allah ɣaleb, il faut, chaque fois, il faut que je m'exprime sur le sujet-agi, pas pour vous justifier quoi que ce soit, mais c'est pour lancer les avertissements nécessaires i leɛbad-agi, ad iruḥ kan ad d-iwet i bnadem kan akka, ad yakuzi gratuitement, ad d-issufeɣ lekdeb. Ma mačči fell-i, nekki d ineslem. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Donc, imi ara twaliḍ yiwen ad kkaten-d ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad d-ssufuɣen lekdub d annect. Anda ara d-izg yiwen akka am nekkini d bnadem, d un journaliste, c'est tout, hein. Donc, surfet-iyi, ṭewleɣ fell-awen imahat, mais j'espère que ça va changer. Bɣiɣ imi d-heddreɣ akkagi, j'espère que ça va changer, ilaq imdanen ad ttmuddiren. Uqbel ad iruḥ yiwen ad d-yekteb kac ḥaǧa ɣef gma-s, ad d-yessufeɣ imahat lekdeb fell-as. Surfet-iyi kan ad ssaliɣ akkagi, voilà. Uqbel ad d-yessufeɣ kac ḥaǧa ɣef gma-s, ad d-yeskiddeb, neɣ ad t-id-iprovoki, ad yexẓer les conséquences n winna fell-as uqbel wiyaḍ, ha? Fell-as, déjà, yiwen ad d-yeskiddeb, lekdeb yugi-t Ṛebbi. Ḥaca lekdeb ur yettsemmiḥ ara Ṛebbi. Wellah ar txellṣem di ddunit ar ufus n Ṛebbi, je le dis, ar ufus n Ṛebbi. Ar txellṣem di ddunit, war ternum di laxert. Lekdeb, c'est grave. Faut jamais ad tlansiḍ une accusation gratuite ɣef bnadem. Ça va se retourner contre toi d'une manière ou d'une autre. Ur teẓriḍ ara ma d asmi ara txellṣeḍ, ad d-tbin, ur skiddibet ara. Ad ken-weṣṣiɣ ɣef yiwet n lḥaǧa, akken yebɣu yili bnadem ixṣer, yecceḍ, yuqem, ulac fell-as. Ṛebbi yettsemmiḥ. Ha, violent, ad iwet abɛaḍ, ad yuqem, Ṛebbi yettsemmiḥ. Ḥala lekdeb. Lekdeb, c'est une limite extrême. Parce que lekdeb, xas keččini umbeɛd ad s-tṭelbeḍ ssmaḥ, ad tuqmeḍ mi yelḥa, ad t-awin wiyiḍ, umbeɛd wa t-ittawi wa, wa t-ittuqam i wa, ur tezmireḍ ara ad tṣelḥeḍ, lekdeb ur tezmireḍ ara. Yiwen ma tewteḍ-t ad terzuḍ ɣur-s, ad s-tiniḍ, di leɛnaya-k, semmeḥ-iyi, ɣelṭeɣ ass-nni, wteɣ-k-id, dayen, tuli la tension, wteɣ-k-id. Aki, maɛlic a gma, ruḥ ad truḥeḍ, ula d nekkni teḍru-yaɣ akka. Mi lekdeb, lekdeb ad tini semmeḥ-iyi. Amek ad k-semḥeɣ? Ruḥ, ḥbes-d akk ar wanda yewweḍ lekdeb. Teẓriḍ ar wanda yewweḍ lekdeb-ik? Ur teẓriḍ ara. C'est pour ça, ikeddaben, c'est la pourriture de Facebook. wid i d-issuffuɣen fausses informations, wid i d-ittuqamen akk, widak-nni i d lhemm, i d lhemm n Facebook. Ad iruḥ ad d-iskiddeb ɣef uḍar, ɣef teqcict, ɣef urgaz, ɣef umɣar, ɣef winnat, ad d-yessufeɣ fell-as lekdeb. En anonyme, profil anonyme, ayennat, lmuhim, ad t-icemmet, ad t-iwqem. C'est grave. Wid ur sɛan ara la conscience, ur sɛan ara ttrebga deg uqerray-nsen. Ur sɛan ara ttrebga, ur tturebban ara. Win ad d-issufɣen lekdeb, ur yesɛi ara ttrebga, ur yessin ara d acu i d ddunit. Oui, il va payer cher. Voilà, d wagi kan ara wen-id-iniɣ, nniɣ-awen belli Rǧina qrib ad yesrifeg, walaɣ-t ass-akini ixeddem akkit, walaɣ ssinna n ddunit, ttwaliɣ baba-tsen, niqal yettawi-yasen-id lmakla, umbeɛd yeǧǧa-ten i laẓ, yebɣa ad srifen, ilaq ad syen ad srifen. Walaɣ ttemmɣen ɣur-s akkit efk-aɣ-id ad nečč, netta yugi ad asen-id-yawi, yemma-tsen tugi ad asen-id-tefk. Tugi ad asen-id-tefk, ulac, nettat ur teffiɣ ara, teqqim iḍ ad tettṛaju-ten dihin. Eh ben, d ass-nsen ad srifgen. Ilaq ad wten lmeǧhud-nsen bac ad srifgen. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu, akka i d-tettwalim. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet tameddit-agi, ma yebɣa Rebbi, ad nẓer, neẓra kan la JSK, normalement, ad d-uɣaleɣ kan akka rapidement. Voilà, ad d-uɣaleɣ kan rapidement ɣef wayen i d-newwi ɣef la JSK. Nniɣ-awen ad d-kecmen yidrimen, normalement, Mobilis, nwala Nassim Ben Abderrahmane, le DG n la JSK, d netta i yerzan ar Lezzayer, anda nwala ttṣawer i d-yeffɣen belli d netta i yestenyan s yisem n la JSK un contrat de sponsoring d Mobilis, waqila ad d-kecmen 2 imelyaren u 300, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, mazal ur ten-nvérifié ara. Ad d-kecmen diɣen yidrimen Sonelgaz, waḥed n 30 imelyaren, ça parle de 3 milliards. Mais rien d'officiel, hein, ça parle. Nniɣ-awen, ça parle, waḥed n 3 milliards ara s-d-kecmen i la JSK, donc atan 5 milliards n wac. Donc Sonelgaz, plus yeɛni la wilaya, ur neẓra lwali, ur d-yeffiɣ aucun chiffre ɣef lwali, min ɣir la photo-nni i nwala n lwali, Muḥemmed Ǧameɛ, fkan-as atriku, yesteqbel-iten-id, ixdem-asen une cérémonie en l'honneur, donc, de la JSK, les joueurs, le staff, les différents staffs, les responsables. Ixdem-asen une cérémonie d'encouragement bac ad d-rebḥen dihna contre Coton Sport. Nesla belli la JSK, normalement, ad terzu ass n lǧemɛa, ara tawi par un vol spécial vers Yaoundé. Dinna ara turar deg unnar n Yaoundé. Finalement, Coton Sport est obligé ad turar dinna. Ma tebɣa ad texdem forfait, d ccɣel-is, bien sûr, ulac fell-as, la JSK, c'est dans son droit, c'est clair et net. Donc, sauf événement, parce que tamurt, timura n l'Afrique, la CAF, tout, kullec yezmer ad d-yili, balak à la dernière minute, ad ttafqen, akken ad uraren finalement di Garoua, ur neẓri ara. Mais jusqu'à preuve du contraire, ad uraren di Yaoundé. Voilà. Donc, aṭas n wid ara yeddun d la JSK ar dihina, donc, d acu ara wen-id-iniɣ, ẓriɣ ara les messages-ina, voilà, les messages, Chouchou, faut pas arrêter, ne laisse pas la place. Tanemmirt-ik, a Chouchou, merci, merci déjà lien i yi-d-tceyyɛeḍ akken. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant imi d-tceyyɛeḍ, imi d-préveniḍ, walaɣ-t, bon, ulac fell-as. Yenna-d diɣen wayeḍ, ne vous laissez pas abattre. Non, je suis pas abattu, hein. Non, d abedder, abedder. Nekkini am umcic. Xas d azur ameqqran akkagi. Anda tḍeggreḍ ad d-yeɣli ɣef iqejjaren-is. Nekk am umcic. Voilà. Voilà, tanemmirt-nwen wid i d-yettencouragin. Non, ad nxeddem les informations, ad nxeddem les débats d winat. Lḥaqiqa, je suis déçu. Je suis déçu. Mačči d wikini i d-yaṭakin qui m'ont déçu, neɣ wid, je suis déçu, widak-nni acḥal, qrib ɛamayen d nnus ssawalen, ttekkin-d di l'émission, tineggura-agi ɣaben complètement. Donc, nniɣ-as amek akka? Maɛlic, ur d-heddren ara ɣef temsalt akka, ad d-ruḥen ad d-inin ḥaǧa ɣef la JSK, ɣef winnat. Ɣaben complètement. Ça veut dire, tumnem wiki i d-yeskaddben fell-i. Ah, ma sellen-iyi-d, ad asen-iniɣ akka. Ça veut dire tumnem akka, ihi. Tumnem, la ḥawla wala quwwata. Donc, ma twaliḍ akkagi, tura, ɣef yiman-iw, ça ne veut rien dire, mais ɣef wiyiḍ, daɣen pour l'exemple, tura, nekkini, je vais faire un cadre indépendant. Mais kul yiwen ad yefhem iman-is. Nekk ad iruḥ yiwen, ad d-ilancer des accusations diffamantes contre quelqu'un. Wa ara iqabel? D nekk. Parce que yiwen atan i l'Afrique du Sud, imahat, neɣ i Taïwan, neɣ ad iruḥ ad ineɛɛel deg wabɛaḍ, d nekk ara iqablen. Parce que d nekk i d-yettbinen. D aya, chaque fois qqareɣ-asen, mesurez vos paroles, imi ara d-. Asmi yella, à un certain moment, je reçois des fils de toutes parts, y compris la direction de la JSK, teẓram Crif Mellal yessawal-d. Imir ur sɛan ara ttawilat akkin i sɛan tura, Radio JSK, enfin, Radio JSK. Globalement, sɛan Radio JSK pour le moment. Donc, les chaînes nniḍen, nekkini, akken yebɣu kkaten-d deg-sen, wid i d-yekkaten deg-sen, c'est parce que nnan-awen-d les chaînes Ziggo, terram-d les chaînes Ziggo. C'est des journalistes qui font un travail honorable, nekkini ssneɣ-ten, walaɣ-ten, xeddmen lxedma-nsen, ils sont critiques, ils doivent être critiques envers la JSK. Ils doivent l'être. Akka ara évoluer la JSK. Nous aussi, ils peuvent se tromper, c'est normal, ils vont se tromper. Zemren ad ɣelṭen. Ixeddmen un travail formidable. Xedmeɣ-awen-id la revue de presse bac ad teẓrem d acu i d-heddren, d acu i d-yettilin, d acu. Ḥatta xeddmeɣ-asen la publicité, ils n'ont pas besoin de publicité. Ijournan-nsen leḥḥun, leḥḥun, ttzuzen, ttaɣen-ten les supporters de la JSK. Et donc, fehmut d acu i le travail du journaliste, c'est d'informer. Mbeɛd de débattre. Il débat, lmuhim, kul yiwen amek yefhem. Akken wen-t-id-nniɣ zgelli, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, ad t-id-iḍekker Rebbi belxir, s lxir i tikkelt nniḍen, mačči d allen kan, awal i wid i t-yesɛan. Il suffit d'avoir, mačči ḥaca kan tesɛiḍ allen tettwaliḍ. Non, tawali, yella awali, yella tmuɣli. Awali tettwaliḍ s wallen, teẓra kan la rue, tettwaliḍ anwa i d-iɛeddan ayen. Mais tamuɣli, d acu yellan derrière, d acu, qu'est-ce qui se prépare, qu'est-ce que, c'est ça le travail du journaliste, ticki yeẓra yesɛa akkit des choses i fi ihedder, yesɛa les éléments, llant leḥwayeǧ ur tent-id-yeqqar ara. Un journaliste, nekkini llant leḥwayeǧ ur tent-id-qqareɣ ara, pour plusieurs raisons. Yezmer lḥal bac ur ttefḍaḥeɣ ara ddeɛwa, bac pour ne pas compliquer les choses, pour apaiser les situations. Aɣ-tafeḍ nṣebber, ur tent-id-neqqar, neẓra-tent. Mais imi ara d-nettawi, nettlemmiḥ-d akkagi bac imdanen ad fehmen, il faut aller doucement. Voilà. Donc, ma ttwaliɣ akkagi, yiwen ad d-issufeɣ une page Facebook, yenwa d netta le média nécessaire. Nniɣ-awen à un certain moment, bon, Nekkini, ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini je pense belli Crif Mellal leɛben-as un mauvais jeu, armi yessaweḍ, am akken yekkupi akk avec les médias, lura-kini, ce qu'il ne fallait pas faire. Il fallait ad s-ixeddem des exclusivités, ad yehder yid-sen, c'est des médias nationaux. Bac ssawḍen gezmen yid-s. Gezmen yid-s. Umbeɛd, avec ces déclarations fortes contre les médias-yakini, qqlen ula d nutni, imi ahat ur t-id-ɛerḍen ara. Mačči lfayda-s netta, mačči lfayda n la JSK. Que ce soit d netta i d président n la JSK, neɣ d wayeḍ, d win yellan zik, neɣ d win ara yilin ar zdat, il faut assumer. Tettwalim les médias français amek i tttraitin avec les hommes politiques, amek. Ad iruḥ dans un plateau, ad t-attaquin, ad t-uqmen, ad t-weccen akken i t-raxam, mais netta, il est souriant. Ad d-iǧaweb ayen yebɣa ad t-id-iǧaweb, ayen ur yebɣa ara, il botte en touche akken qqaren akken. Et c'est ça la communication. Donc, voilà, à un certain moment, qqaren-aɣ-d kečč d média officiel, mais d-isawal, mais nekkini, je n'ai jamais été média officiel de la JSK. Je suis à l'écoute. Je suis à l'écoute de la JSK, win yeḥwaǧen ad d-yawi di la chaîne-a, ad t-ssiwḍeɣ, ad t-id-filmiɣ, ad t-id-uqmeɣ, ur rebḥeɣ, la ma rebḥeɣ presque rien deg winna i temsal-akini. Mais akka, le fait d'avoir participé indirectement, tura ruḥet akka, ruḥ a zzman teqqleḍ, ad tkecmem di YouTube, ad d-tafem d acu i nexdem, combien d'émissions, combien, acḥal i d-nenna, acḥal i nehḍer, acḥal i, ad d-binent ar zdat. Ad d-binent ar zdat, ad tent-id-ttmektayen yimdanen, xas nruḥ nekni, ad d-qqiment. Parce que YouTube, c'est une bibliothèque mondiale. Jamais ad ruḥent les vidéos-yaki. Ils seront toujours préservés. Et c'est comme ça. C'est des images, c'est des paroles, c'est des, ad qqiment. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ? Walaɣ wid i d-yettawin akk dinna, je ne vais pas arrêter complètement. Ttwaliɣ dinna Ṣaleḥ, lɛeslama-k a Ṣaleḥ, Samir, Samir Xuǧa yekkes lmessage-ines, ur ẓriɣ d acu yebɣa ad d-yini. C'est pas que ad ḥebseɣ complètement, ur ḥebbseɣ ara, balak je vais me déployer sur d'autres sujets. D acu, les directs-nni réguliers ur d-ttilin ara daymen. Voilà. Ad ttilin de temps à autre, exceptionnellement. Il y aura toujours de l'information. Wakken wen-t-id-iniɣ, il y aura toujours de l'information sur Kabylie News Télévision. L'information sportive, n JSK, akked wayen nniḍen. Les informations, il y aura toujours de l'information. À 9 heures, vous aurez un journal d'information. Ticki d-yeḍra un événement exceptionnel dagi ɣur-neɣ i Tizi Uzzu, il y aura un live, mais un live pour informer, hein. C'est des flashs, des urgents. Nekkini sɛiɣ la culture d'un agencier de presse, agence de presse. Xedmeɣ di l'APS, c'est vrai, xedmeɣ l'APS. C'est une grande école de journalisme, l'APS. Llan kra nnan-d, amek akken, am llumni, acu ɣef i xedmeɣ l'APS. Subḥan Allah. Yella yiwen uxabit akken di Kanada, il a tout fait bac ad yessekcem tameṭṭut-is ar l'APS. Mbeɛd ikkat deg-i imi xedmeɣ i l'APS. Il a tout fait, hein, bac ad yessekcem tameṭṭut-is ar l'APS. Ssneɣ-t, ssneɣ-t. Mbeɛd ttafeɣ-t-id ihedder-d Ḥmed Amahbul, ixeddem-as-id les commentaires dinna fell-i. Subḥan Allah lɛaḍim. Il a tout fait, hein. Yessexdem même aḍeggal-is, iceyyeɛ-it ar dinna, u iqelleb fell-i dinna bac yettqellib ad d-yaf amkan i tmeṭṭut-is, i yelli-s, winna yelli-s, winna tmeṭṭut-is. Ben oui. Taggara, yekkat deg-i, xedmeɣ l'APS, meḥsub nekkini je suis un KDS. Non, xedmeɣ lxedma propre. Nniɣ-t-id yumayna, nniɣ sɛiɣ ccifan. Sɛiɣ ccifan. Menɣir sin, neɣ tlata akkagi, je les ai reconnus comme des responsables, yiwen, Sid Ɛli Ben Mcic, ad t-yerḥem Rebbi, service reportage, asmi kecmeɣ akk ufiɣ-t service reportage. Donc, netta, yewweḍ leɛfu Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi, asmi i d-iḍra la rafale-nni i d-iḍran di Lezzayer en 88. Winna steɛṛfeɣ yes, d ccaf-inu. D ccaf-inu, d ṣṣeḥ, il encourage, yettemmal-iyi-d, melmi d-kecmeɣ kan à l'APS, xedmeɣ dinna. Sin ɣer-s yella wayeḍ, yeɛni, c'est un grand monsieur, yessen ad yekteb, wakini, xas il n'a pas été mon chef direct, mais steɛṛfeɣ yes comme quelqu'un d ccaf. Waki Qasi Ɛebdelmeẓyan. Wis tlata, diɣenni, qui m'a fait confiance, qui yettqadar, yessen d acu i d leqder, wakini, d Ferḥat Zayed. Voilà, nexdem akkenni, surtout la vacation de nuit, nexdem akkenni, wiki steɛṛfeɣ ccif-nni. Wiyaḍ d nekkini yeskumandi s lxedma, wa. Wala ma zemren ad yi-sɛeddin ayen bɣan. Walu, rien. Wala ma steɛṛfeɣ yes-sen ccifan. Ccifan administratif uqerruy-iw, d ṣṣeḥ. Ccifan, Allah ɣalib. Nommé-t d ccifan. Rédacteur en chef n Lexxer n zzman. Ruḥet ad twalim, rechercher, reportage imaginaire de BMS. I Google, ruḥet, ruḥet, je vous invite, xedmut. Rechercher, recherche-nni n Google, reportage imaginaire de BMS. Beɛd dinna, je raconte l'histoire d'un journaliste kini, akked le rédacteur en chef n Lexxer n zzman, c'est-à-dire de l'ère décadente. Anda kkateɣ-d indirectement du rédacteur en chef de la société de Nadawi, ruḥet ad twalim amek comment je considère certains chefs. Dɣa ad teḍsem, yella d acu ara teḍsem. Ma tettuqamem, tettmeyyizem d acu i d-ketbeɣ, ruḥet twalam ar dinna, yettceggiɛ ar taddart ad seksu zzbib, ad seksu lebṣel. Ad seksu lebṣel d tamurt anda, d yiwet taddart anda, j'espère qu'elle n'existe pas, hein. D tamurt anda, amek i s-qqaren, anda yiwen ubrid bɣan ad xedmen le congrès imkerḍen. Imkerḍen bɣan ad xedmen le congrès. Nnan-as d tura ad d-neffeɣ ɛinani, d acu n tmesxir-agi tura? Tukerḍa-agi, c'est de l'art, il faut. Ruḥet ad teɣrem. Ma d-ttmektiɣ nekk i ttaḍsaɣ, ma teɣrac akk, ma teɣram. Anda, à la fin-nni, sɛiɣ un informateur, yettak-iyi-d belli atan ad d-ssuffɣen une commission d'enquête, ad d-enquêtin. Mbeɛd, finalement, oui, la commission d'enquête-nni yefka-yas lḥeqq-is. Iceyyeɛ-iyi-d un message akkenni avec des erreurs, yenna-d atan wid la commission-nni fkan-asen lḥeqq-nsen, yenna Rebbu. Ruḥet ad teɣrem dinna. Je suis désolé, mais ɛeddaɣ ɣer wayen nniḍen, parce que aṭas n leḥwayeǧ i bɣiɣ ad asen-d-iniɣ. Yeɛni bac ad d-iniɣ, nekkini, ccaf-iw d Rebbi, subḥanu. Llan wid ttqadareɣ, nniɣ-awen-d tlata-yakini, ur ten-ttettuɣ ara, ttqadaren-iyi, ils sont, ssnen lqima-w, ssneɣ lqima-nsen. Voilà. Mais wiyaḍ akk, d ccifan kan administratif. Ccifan n lexxer n zzman. Parce que ur ẓran ara la valeur de l'individu. Puisque ur sɛan ara akkagi, c'est difficile. Ur ṭṭewwileɣ ara fell-awen, newwi-d quand même 49 minutes et 34. Wen-iniɣ tanemmirt-nwen, imi i d-tṣebrem, teqqimem-d akkit akkagi, wen-iniɣ wellah vraiment, vous me réchauffez le cœur, acḥal yid-wen, akka i ttwaliɣ dihina, acḥal, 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 36 yid-wen. Lbaraka deg-wen, tanemmirt-nwen. D acu kan, atan tɣelbem iḥraymiyen n les dislikes. Atan tɛeddam, tɣelbem-ten s yiwen. C'est bien, mer ad ternum akkagi, rnut, rnut kra, wid i d-ikecmen, il y a 33, ur tezmirem ara ad ternum akka, rnut les likes. Rnut-d les likes, ilaq ad yali cwiya, ilaq ad tɣelbem au moins s tlata, rebɛa. Waya, raḥu. Akken qqaren imezwura-nneɣ. Ad wen-iniɣ, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ ma ufiɣ le buteur akked compétition. Allah ɣaleb. Ça coûte 60 dinars, hein. 60 dinars multiplié par, c'est 20 jours. 20 jours, 60 par 20, ça donne quand même 1200 dinars. C'est de l'argent. Hein? J'ai sacrifié, ttawiɣ-ten-id, ttawiɣ-awen-id d acu i d-qqaren, l'essentiel. Je m'informe, je vous informe en même temps. Ticki wɛaɣ ad d-awiɣ plus, ad d-awiɣ plus. Voilà, donc, d tagi d la presse-nneɣ, c'est ça les journaux, donc ad ruḥeɣ. Ma ufiɣ ur nzan ara akkit, parce que le buteur à 10 heures kfan. Donc, ma ufiɣ ad awen-id-awiɣ, ad awen-id-xedmeɣ la revue de presse. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini n la ville de Tizi Ouzou, akka tettwalim, dagini. Ad nemlilet di les directs, ma yella-d kra d ajdid, ad wen-t-id-awiɣ. Ad nawi la revue de presse, ad nẓer d acu i d-yellan ass-akini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.